tal merealadel. Ja laboristuudes on Jaak Truu, kes on Tartu Ülikooli mikrobioloogia professor ja uurinud just seda poolt, et kuidas mikroobid selle nahtareostusega siis suhestuvad karmides põhjamaa vetes. No tegelikult on ju nii, et mida enam nüüd kliima soojeneb, siis enne seda, kui päris soojaks on läinud seal polaaraladel, on...